Laṣel n ddunit, ixef 24. Argaz-nni yeqqim itwehhim kan deg-s, yettmeyyiz deg wul-is ma yella dɣa yessaweḍ-it Umeɣlal ɣer lmerɣub-is neɣ ala. Mi kfan ileɣman-nni tissit, yeddem-d wergaz-nni yiwet n tɛellaqt n wanzaren yettwaxedmen s ddheb, tewzen yiwen n ubiqaɛ, yerna-yas sin n yizebgan n ufus i iweznen 10 n iṣurdiyen n ddheb. Dɣa yenna-yas: "Ini-yi-d, anwa i d baba-m? Illa wanda ara nens deg uxxam n baba-m?" Terra-yas: "Nekk d yelli-s n Batwil, i tesɛa Milka i Naḥur." Tenna-yas daɣen: "Nesɛa aṭas n walim akked usaɣur deg uxxam-nneɣ. Yella daɣen wanda ara tensem." Argaz-nni ikref tagecrirt, iseǧǧed zdat n Umeɣlal. Inna: "Yettubarek Umeɣlal, Illu n Sidi Abṛaham, ur neǧǧi ara Sidi, yeṭṭef deg wawal-is, mazal yettbeggin-as-d leḥnana-s. Ameɣlal idda-d yid-i, yessaweḍ-iyi-d armi d axxam n watmaten n Sidi." Tuzzel tlemẓit-nni s axxam n yemma-s, teḥka-yasen ayen akk i yeḍran. Ribika tesɛa yiwen n gma-s isem-is Laban. Laban yeffeɣ, yuzzel s argaz-nni i yeqqimen ɣer lɛinṣer. Yuɣ lḥal, iwala ɣer weltma-s taɛellaqt-nni di tanzart-is akked izebgan deg ifassen-is, yerna yesla-yas mi tenna: "Akka i yi-d-yenna wergaz-nni." Daymi i iruḥ s argaz-nni i yeqqimen s ileɣman-is, tama n lɛinṣer. Inna-yas: "Iyya a win iburek Umeɣlal, acuɣer ara teqqimeḍ di berra? Aql-i berzeɣ-d axxam, yerna heggaɣ-asen amekkan i ileɣman-ik." Idda wergaz-nni s axxam, sersen ttɛebga n ileɣman-nni, fkan-asen alim akked usaɣur, rnan fkan-d aman i wergaz-nni akked wid i yeddan yid-s, iwakken ad ssirden iḍarren-nsen. Imiren ssersen-d ad yečč. Yenṭeq wergaz-nni, yenna: "Ur tetteɣ ara alamma nniɣ-d ayen i d-nniɣ." Laban yenna-yas: "Hḍer." Argaz-nni yenna: "Nekk d aqeddac n Abṛaham. Ameɣlal iburek aṭas Sidi. Yerbeḥ, yefka-yas-d lmal amecṭuḥ akked lmal ameqqran, ddheb akked lfeṭṭa, iqeddacen akked tqeddacin, ileɣman akked yeɣyal. Ṣara, tameṭṭut n Sidi, tesɛa-yas-d aqcic ɣer ccyub-is. D netta iwumi i yefka ayen akk i yesɛa. Yesgall-iyi Sidi, yenna-yi-d: 'Ur d-tettawiḍ ara tameṭṭut i mmi si gar yessi-s n Ikanɛaniyen, di tmurt-agi anda i zedɣeɣ. Lameɛna, ad truḥeḍ s axxam n baba, s adrum-iw, syenna ara s-d-tawiḍ tameṭṭut i mmi.' Nniɣ-as i Sidi: 'I ma tugi tmeṭṭut-nni ad d-teddu yid-i?' Yerra-yi-d: 'Ameɣlal, win akken iwumi i ttaɣeɣ awal, ad d-iceggeɛ lmelk-is, ad iddu yid-k, ad k-yessiweḍ alamma d amekkan, seg udrum-iw, seg uxxam n baba, ara s-d-tawiḍ tameṭṭut i mmi. Mi tewwḍeḍ s adrum-iw, ma ugin ad k-d-fken taqcict-nni, ḥṣu belli ur teḥniteḍ ara.' Ass-agi, mi d-wwḍeɣ ɣer lɛinṣer, nniɣ: 'Ay Ameɣlal, Illu n Sidi Abṛaham, ma tqesdeḍ ad yi-tessiwḍeḍ s ayen i yi-d-yewwin, aql-i ad beddeɣ ɣer lɛinṣer, tilemẓit ara d-yeffɣen ad tagem, iwumi ara iniɣ: Di leɛnaya-m, efk-iyi-d ad sweɣ cwiṭ si tecmuxt-im.' Terra-yi-d: 'Sew kečč, mbeɛd ad d-agmeɣ i ileɣman-ik.' D nettat ara yilin d tameṭṭut i ihegga Umeɣlal i mmi-s n Sidi." Amen.